Welcome to Meisum. Aja Meisumli Ojā Ngachān Zimik, Lamlang Khuwui nane, is the Regional Director, Staff Selection Commission, North Eastern Region. Otpam kahaka kaphungmang maningla humble sālāk kahai officer akhalāka. Aruirui Tangkhul Welfare Society wui chairman la sāda, yaruili apong atei ngateida eina otram ngathāmida khalei akhava akhalāka. Ningshinai Ojā nana nawui ngalāng kazār kachungkha leilala join sākhami vang. Thank you so much. Thank you, Mya. Ajakum hiya, wortamla, leisakla, thāda otpamlila kachungkha khangazei khuirāhaira. And nashi office kala SSC wui vangla thāda khangazei kachungkha khuirāda leira da phaninga. Ojāna SSC wui thāda updates kateokha mikila ajakumwui. We'll start with this and then akha khani Ojāli ngahānngai question khalei lei. Alright. Rimeithuida ishi iramnao Tangkhulnaobingli ringphā salam mida lei. Ajakumwui Christmas hi ringphāmiranu kaji hāngchiphungngaida lei. Ma ajakumva pandemic hina maram sāda apong kachungkha eina ithumwui kharing kharakli sāzā kahaina. Chithākhamei eina Staff Selection Commission wui ot ngarutlila kachungkha sāzā. March third week wui eina haophoklaga October first week rāshungda SSC la ishiwui exam conduct sātharanla masāla sānghaida da ban rākahaina. Kha October wui eina thuilaga pending sāsā exam katonga ishi hi mathang mathang conduct sāmanda lei. October li exam kathum conduct sāhaira. Okay. Chieina November lila mati sāhaira. December lila, aruila exam sāmangda lei. Exam mati phangā, including skill test, sangkhavai sāda lei. Chieina hina official perspective na. Kha lākashung eina phaningsa jiakha, lockdown hiwui eina, langmeida pandemic hiwui eina ithumna tamkhuipai, shikhuipai kachungkha leida lei. Atam matailāk eina khanuithotbing vang hithāda hāngngai kajiva, thāda takeaway akha sāda iwui observation pāna. Ayar mi ramli private sector li ot sāzatda khaleibing, khanuithot thing thing imaramli hanunglaga ungpam ngarokda lei chang. Yes, yes. So government service li ot sāda khalei, chingwui thuida chowkidar wui otpam mangla, MTS wui otpam mangla sāda khaleibingva sustain sākhavai source leihaoda kachāna pamda khalei phangrokda lei. Chieina hi ithumwui vang thāda tamkhuipai, shikhuipai pong lei kaji hāngngai. Ojā, ajala exam sāda khaleina chang? Aja hi combined graduate level wui skill test sāda khaleina. Shillong li kala Guwahati li, North East wui candidates katonga Shillong eina Guwahati wui center li horālaga sāda khaleina. Aya eina aja hi, aja kupsanghaora. Okay. Kha, we'll come to the Ukhrul center. Kha hi Ukhrul li masāda lei do? Aja hi Ukhrul lila masāmana, Imphal lila masāmana. Okay. For the first time, arui skill test hi, hiwui mode eina conduct sāhaoda ishi hi city kachungchāli masāla, ithumna mathāda monitor sākhavai apam mangli kapangkhuila sāda khaleina. Okay. Eina Ukhrul liva masāthura ma. Okay. Specific to Ukhrul ini khani thāda, Assam a khararchan sāsa. Kha ajakum ojāna kahāng thāla exam kachungkha ngashonrā kahai ara thāda ngashonrā kahai exam bing chi thāsangser kahaila jiakha aruila postpone sāhaida lei lei tu do ojā? Narangai. Kha March, April wui alungliva kupsanghaora. Okay. Langmeida kharewui pending sākasā exam chi conduct sāmanda arui aruiwuila advertisement kachungkha shokhaina. Combined higher secondary wuila shokhaira, steno wuila shokhaira. Chieina chibing chila thāda mathang mathang April wui thili singkha sāhaora. Okay. Kha arui matailāk eina upcoming exams, important upcoming exams, khi mamei thāda ithumna prepare sākapai or theingailāk kahai exam ojāna share sāmikila? Ishiwui Exam calendar hi SSC website li, Yes, yes. Sangmihaida mi katongna yangpaira. Yeah, ina description li la link sangmihaisāga chipa chi. Yes, yes. Athum yangkahaibingna chilila yangkhuipaira, kuplāk eina. Aruina hāngngai pava, Combined Higher Secondary Level jiakha class 12 kupkahaibingna thākapai exam hi, hiwui form fill up sākhui, sākupchamhaira, achonthang 15 December li kupsangkahaina. Okay. Ina chiwui exam chi April wui thili sārāsāra. Chieina Combined Graduate Level Exam, the most popular and the flagship exam of SSC. Yeah. Hiwui eina arui customs wui, income tax wui, inspector kathā, assistant kathāwui post samphanga. Hi pass sākahaibingna. Hipa hi advertisement mashokrang, shokrasāra. January, February kathāli shokrasāra. Chieina graduate kapai katongana thākapai exam na. Langmeida thāthā hiwui eina samphangser jina. Yes. Chieina ishi maithotbingna hipa hi ningsangda yanglaga apply sāmikhavai thāda inform sākhangaina. Yes. Langmeida ojāli khangda exam la, thāda atam atamwui lungli advertisement shokmichingna, ishi SSC wui website chi yangmilu kaji hāngngai. Yes. Ojāli ina athang introduce kasāli makapai jihaoli. Excuse me for that. Exam thāda khalei khanuithot kachungkhana ojāli thei zangsāra, khararnao kachungkha thei zangsāra, kha makatheila kachungkha leisāra. Ojāwui matailāk kahai contribution chi khikhala jiakha, ithum Tangkhulnaobingwui vangva aman saklāk kahai, kala kannalāk kahai development wui ngachaili haklāk eina contribute kasā chi Ukhrulli center khuiungkhami kajipa hi. Katamnao kachungkha ayarli exam vāthāla paisāla tinglaga, thāda ithum chiwui facilities masamphangrarla leisā chi ojāna Guwahatili unglaga, hili regional director ungsā atamli ojāna khuiungkhamina. Chiwui vang ithum kachungkha ringphāya, ningshiya. Now coming to Ukhrul Center. Ukhrulwui status, performance, thāda ojānala kateokha update masāmipaira, and then what are certain recommendations that you want to give so that Ukhrulwui center hi ithum mathāmeida, kala hiwui facilities hi ithumna mapung phāmeida hiwui benefit samphangpai khavai. Ojā Wungmyali ningshida lei hiwui maramli, thāda question ngahānkhami vang. Ithumla katamnao sāda pamda leilakha SSC wui maramli, kala railway kathāwui maramli matheisāmana. Ithumli hāngmikhavai khararnaola maleisāmana. Chieina hikathā exam thāpai chila matheisāmana. Ithumna katheiva UPSC exam, IAS sāra kajiwui ningrin mang eina leisāngarok jina. Kha SSC wui through eina otpam kachungkha samphangpaida lei. Hi ithum matheisāthuda Guwahatili Shillongli pamsāla ithum mathāsāmana. Chieina i hili 2015 li unglaga, khanuithotbingli khararchang kasā atamli kaikhava theisā, kaikha matheisāmana. Yeah. Chieina SSC examination hi popular sālāk eina maleisāmana. Whereas ithumwui counterpart Churachandpur district kathā hi, mi kachungkhana SSC exam hi kharewui eina thārāda athumva department kachivali athumwui mi kachungkha pamda lei. Yes. Langmeida athumna luzang thāda exam hi thāhao, langmeida athumna hotnakhuilaga Churachandpurliva center hi 2012 wui eina shokhaokahaina. Chieina achiva Churachandpur district hi state kateobing jiakha Mizoram kathā, Arunachal Pradesh kathāliva Churachandpurwui eina mi chungmeida shokda khaleina. Yeah, yeah. Mila chunglāk eina thāpamda lei, langmeida final selection la shiwui mi chungda khaleina. Ada, for example, 2017 to 2020, as on date. Ina Hyderabad eina data collect sākhuili, hithāda samphangda lei, Churachandpur center wui eina SSC wui exam thāda khalei, first tier, first phase li thāda khalei 25,000 candidates kashungda khaleina. 25,000 chang chi thāda khaleina. Chieina ishi Ukhrul center wui eina thāda khalei hi during the same period, 1,597. Ayo. Compare sāyanglu. Yes, yes, yes. Chieina Imphal center wui eina thāda khalei 93,000 kāda lei. Hili Tangkhulnaola zangpamma. Kha ishiwui Ukhrul center hila 2017 wui eina shomikahai ko. Then the first exam hi 2018 March kathāwui thāphokne, officially, as a notified center. Whereas informally va 17 li exam thāphokkahaine. Chieina, Churachandpur kathā eina ishi compare sāakha hithāda leida leina hi. Yeah. Chieina first phase, first tier pass sālaga second tier, chieina third tier, chieina skill test thāda khaleibing hi Churachandpurli 1087 kāda lei. Oh. During the last 3 years. Yes, yes. Whereas Ukhrulli mi shinimang jine. Yeah. Yang, yes. Imphalwui 3076 kāda lei. Chieina final selection ara otpam samphanghaoki kaji mibing hi. During the last 3 years, Churachandpur wui eina 37, Ukhrul va so far nil ne. Okay. Imphal center wui eina 73. Okay. Thākha you can make out how 50% are from Churachandpur then. Thāda Imphalwui 50% mai kaira. Chithāi. Laga Imphalwui eina thāda khaleila, ashiwui mila tarākha zangpam ko. Yes, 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 yes. Ashi hi, they are not confined to, I mean, Churachandpur alone. Yeah. Mi kaikha Shillong wui eina thā, kaikha Guwahati wui eina thā, kashok kashok pam. Chieina ishi iramnaobingwui performance hi hithāda leilei. Kha, let us not be disheartened. Yeah, yeah. Aruila last 3 years li exam thākahaibing hi, 16 va final result mashokrang jine. Okay. Chieina 16 chili mi, ishi Ukhrulwui einala mi kachungkha pass sāra kaji kachān leidalei. Okay. Athum, thāda every stage li exam mihailaga result phonpamda khaleine. Okay. And Ukhrul center shokkahai chili khava awareness va henkākahaine. Chili TKS nala, langmeida kachikathā individuals bingnala campaign, awareness campaign zatlaga makathei no, khanuithotbingli SSC exam thāpai, Ukhrulli thāpai kaji hi khangayaokahaine. Okay. Ojā, but we are still lagging behind. Ina kashāli Ukhrulwui performance hi mamathānāthuda kala mamathālākthuda, there was one point in time where Ukhrulwui center hi kathāda khuishokhaora kaji thādala shāchitla. So how true was that? And chikathāwui arui kathāda, Ukhrulwui center hi khuishok kapai, khuishokhaora kajiwui kikleila leila, rumor la? Rimeithuida candidates leikha center leipai jine. Yes. Candidates maleithura jiakha center haida khi sāura. Chieina, ina Tangkhulnaobingli kahāngne. Thāda eina nathum Imphalli pamsālala, Ukhrulwui center va hi opt sālaga minimum any exam 500 candidates va kāngasakse. Thākha hi center hi viable sāra, hi sustain sāpaira jine. Okay. So, so far, last 3 years li exam mirāda khalei hi maximum 297. Okay. The 150, 200 chiwui range li leida khaleine hi. Chieina at some point of time, other candidates la teohao. Chieina ishiwui SSC wui alunglila change over khalei jine wo. Ishiwui exam hi outsource sālaga firm khangateina exam conduct sāmilei haoda, alung chili firm akhawui contract chi kuphaoda, khangatei firm akhana singkaka atam chili exam khani kathum Ukhrulli mathāthuwa. Okay. Chieina, ai, hi masāpaimara. Nashi center shokpai shoklu, nashiwui system upgrade sāpai sālu. Laga exam hi thāphungki da, thāphungki jine. Ukhrulli leiphungki jine da. Thāda khi kasāne. Okay. Chieina, hithāda ningsanglaga pursue kasā maningakha, thāda ngalāngda shimānāpai. Khiwuivangla jiakha candidates la maleithu. Whereas candidates kachungkha apamli va athumna pressurize sālaga center va leiphungki jine. Yeah. Kha ithumwui kathāli va candidates jiakha machungthuda pressure hi build up sāshi jine. Yes, yes. Chieina ishiwui center leida khalei hi Ojā Khathing Ronrei wui school li ana hotnālaga computer kathā losang, system kathā upgrade sālaga shoda khaleine. Okay. Chieina hi mathiwai jiakha ithum tonga, katamnaola zangzang, avāvāla zangzangla ningsanglaga hotnāmiki jine. Maningakha thāda shimānhaipai, jiakha hiwui sanctity thāda maleimana jiva hi hāngngai. Yeah, hi now that, shuda leihaoda. Yes, Ojā, no, jikupsangao, sorry. Ai, kupsang kahaina jo. Now that ajakum hi thāda katamnao kachungkhala shim hanungao mo. And then thāda ot sā, privately sākasābing chila hanungao jihaoda, like, taking that opportunity or thāda mi kachungkha leida khalei atamli ojāna thāda ithum athang nana kahāng thāla competitive exam wui spirit makhalei jirala or thāda ithum saklāk eina makhui jiakha awareness makhalei chini kha kathā khala matheimana kha competitive exam wui performance hi mathāmeikhavai da ojānala jiakha, some recommendations ojāwui einala. Rimeithuida government sector li ot samkaphang hi, it is still one of the indicators of development for a backward society like ours. Yes. Ithum kathāwui vang government sector li ot samphangda ot sāzatda khalei hi, thāda development wui azak akhana da hāngpai. Yeah. Reikasang apam commercial hubs li compare masāsa. Ang government sector mangna kaji maningmana kha hi, hila important sālāk kahai sector akhalāk. Chieina iwui recommendation va, ishi Tangkhulnao, ishi Naganaobing va, thāda hakmeithui chiva chi sāra, khangateibing chiva. Thāda maningkasang khalei jidala. Yes. Chieina na, kathāda kaphung teoteo mayak karela, chili practice masāla Mount Everest climb sāra, first time kathāda sāda attempt sāpairala. Yeah. Ang. Yeah. Chieina iwui recommendation va SSC kathā, railway kathāwui exam hila thālu. Otpam teomeida samphang sāla, nana ningsang leiakha va. Yeah. Departmental exam, limited departmental exam clear sālagala, alungli, department alungli promotion, fast track promotion wui scope la leikapai. Chieina ot kateo samphangailaga, chili nganingkhuilaga khangatei hakmei exam thākhala thāpai. Chieina ishiwui priorities set kasā chi, chili khamashungki chili. Last 7, 8 years, 10 years li UPSC exam ang thālaga chilila mashokrar thuda mi ishiwui mindset hi thāda ngachei kahai thāda thei jidala. Yeah. Thāda chieina khanuithotbingli va challenge sāngai. Ishi Tangkhulnaobing competitive exam, UPSC mashokrar thuda mashokrar phungna kaji stereotype hi, hi break sākhavai. Yes. Sāsa jiakha ithum ot lungsanmeida kasā darkar sai. Chieina seriousness mataimeida khalei darkar sai. Chieina ithum alungli khanuithotbingli thāda ishi kathāda nikhala zatkhana ngashan chini kha. Thāda lumshilaoli socialization pali mataimeida kakhui khalei ithum khanuithotbing alungli chang. Yeah. Chiva chi kha cut down sālaga, kateokha serious sāmeida extra mile work sālaga ot kasā darkar sai. Kha ojā, ithumwui education system wui alunglila, thāda hiwui mindset khuikharā kaji hi, in what ways can we integrate that in our education system? Ukhrulwui education, prevailing education system quality eina hānglu jiakha, kathā thangsidong. Ithumwuili khavāt tarākha leipamma. Ojā wui eina haophoklaga, katamnaobing maningsang, langmeida environment, atmosphere wui, thāda impact chaoli. Yeah. Ojā kathem maleimana kaji maningmana. Kha, Yes, yes. Tolopnala teohao, chieina deserving kasā, qualified kasā mibingva chilila teaching line la mazangngaithu. Yeah. Chieina ithumwui atmosphere, environment la kachungkha khikha sāda lei. Chieina ithumwui civil societies, ithumwui avā avābing chili, hibingwui kathā thangli tong theikhavā perspective, athumwui work route hila thāda conducive sālāk eina matheimana. Che, Meitei mayangna society khangateina education li emphasize khami thāda ithumna mishi jiva, khiwuivang eina makārawi da. True. Ava avāna naoshinaobingli tammida khalei, support sāmida khalei, city khangateili yang coaching la thāsang ngasakda khalei. Ana, ayava tamsakda lei, thanvālaga avāvana tamkhuishoklaga sāda lei, ishi Tangkhulnaobingla chi masāramlei. Yeah. Thāda aning khanani spend haowa. Ana hikathā katonga school manglila blame sāla avāvala cooperation milaga. True. Hotnāsi jiva. Ithumwui khanuithotbingla, iwui khaningla theikhuili va. Arui sāda khalei hili langmeikharda, henmeikharda sāshapra jini. Kapningli. Yeah. Last question, Ojā. We have our new TKS president. Achonthang TKS president election sāhaira, TKS president kathar haira, awui leadership team leihaira. And you mentioned Ukhrulwui center wui vang athumna civil society na teokha lobby sālaga or awareness create sālaga center chi teokha khikli mapung phākhangasak kajiwui thāda nana hāngshokhaira. But aruiwui va hiva in general, thāda education system wui vang kala thāda achonthang chang TKS president election leihaoda thāda, just one question I just wanted to put to you. What would your advice be for our new TKS president and his leadership team? First of all, congratulations to the TKS president-elect and his executive members. Iwui recommendation hānglu jiakha katamnaowui welfare, katamnaowui improvement li chungmeida focus sālaga ot sāngasakngai, less of politics. Totally avoid masāpaimana kha teomeida minimize sālaga ot sāngasakngai. Laga athumli focus sāngasakngai va school wui improvement. Ina matailāk eina ishi Ukhrulli leida khalei Vocational Training Institute, ITI. Hi functional sāngasakngai. Yes, yes. Hi popularize sāngasakngai. Khanuithot kachunga matric tamkhuilaga, higher secondary tamkhuilaga, ot maleila zatda khalei, hibingli homkhuilaga, ITI li training khuingasakngai. Ithum SSC wui exam mang kathā hina, kala IAS wui exam mang kathā hina, ithumwui society mareisangmara. Ithum khalatta reisangsa jiakha self-reliance sāki kajina in every aspect. Yes. And iwui theikhuili Vocational Training Institute hi thālāk eina functional sāngasakngai, langmeida khangatei nursing institute kathā, hikathā, thāda tamkhuilaga ot samphangkapai training hi ithumwui apamli, thāda ithum doorstep li available sāngasakngai, hiwui direction li ot sāngasakngai ni va. Chang? Yes, sir. Ithum reisangsa jiakha chukhamzi kaphaningna katonga reorient sālaga society na arui khi darkar sālei jiva hi sāngasakngai. Ithum Mizoram kathāwui eina chungda tamkhuipaida lei. Athum hi totally self-reliant state na, society na. Even khuisang khuisā, phihop kakhop, dukan kapam, bus conductor jila athumwui mina sāsera. Ithum chiwui vang eina tamkhui shikhuilaga, dignity of labor hi respect sālaga, otpam teo hi, teowui hi tonna kaji maphaningla, teola teo, hakla hak, katonga ithumna singkha ithumwui lansin hila ngasipmeira kaji hi, kakhanao sāda hi hāngsangmei. Thank you so very much, Ojā, nawui atam kasak kachungkha leila. Ina athang kahāng thāda Ojā ajala exam thāda khaleina. Kachangkhat chutti na kha exam leihaokida aja office rālaga, aruila ot ngazilāk eina leida khaleina, kathāla hithāda atam kashokmilaga Ojāna ithumli aman saklāk kahai kachungkha mazan sangkhami, nawui yaruili sheba sāmida khalei in your official capacity as well as voluntarily, Tangkhulnaobing Guwahati li pamda khalei mang maningla kha kathi kasār so atam tharanli city khangateina phungphungkapā kakhanang kakazā kharat atam tharanli Ojāwui leadership li hithāda otram ngathami kahai kachungkha, mina makathei kachungkha lei. Kha chithāda otram ngathamida khalei chi ithum khanuithotbing vang, khararnaobing vang kachungkha inspiring sālāk kahaiya figure akhana chi hāngngai. Ningshishihaira Ojāna Meisumli join sākhami vang. Thank you so much, sir. Thank you, Ojā Wungmya. Thank you, Meisum. Thank you so much. Sure, sure.